Kedi dondu içeride. Aynen. Kedi donmasın, İsa donsun. Ayrıca babanın uşağı yok. Gel kendin kır. Babamın uşağı yok ama abimin damadı var. Hem de iç güvey. Bak. Vallahi abi İso'nun başında bekledim dışarıda da bir odunu kesmeyi beceremedi. Vallahi içerisi buz, dışarısı daha sıcak. Soğuk evden oturtuyor o yer seni. Ben bu seni kaçırmanın bedelini... Tahmini kaç yıl öderim? Kaç yıl mı? Yıl sürmez herhalde bir silah bulmamız. Tabii buluruz. Allah'tan seni yıllarca çekmeyeceğim. Ey, abimin evine gidelim orada çekme.